Gospa, to ste pa čist mimo sikali, no? Koliko ste imeli pa geografijo? Ja, prav gotov. Takrat ste videli, jaz sem napisal, je bila Jugoslavija in je bilo tako, no? Zlata volja je naš... Zlata volja je najboljša. Gospa, ni naša zlata volja, no? Zlata volja... Ja, gospa, danes pa pridete spet v češnjev, koliko je pa do krana, pa... 8 evrov, pa predvor je 3krat bližji, gospa. Koliko je pa predvor? 14. Kako? Gospa, to je nemogoče, no. Pa kaj še kalkulator imate vi? Pokvarjen. Pokvarjen kalkulator imate, to pa te pa desno. Gospa, se izmenilo se 9 evrov, no. Če mi priznaš, da si zaljubljena, laže ti bom, če se tole boš skrivala. Sam jaz to prišel. Daj. Kje je to problem? Laže ti bo, če mi priznaš, da si zaljubljena. Laže ti bo.